Sudah Datuak, kan jadi dah dua tu. Datuak Sati dah, Datuak nan kayo dah. Yo, sangat bangun. Lah. Cek sound satu, dua, tiga. Satu, satu, tes. Cek satu, satu, dua. Kemudian ini, itulah tu. Ya. Baru lagi. Baliak dulu. Bapak itu Richard. Eh? Ado nampak tu. Bah, di ruang taruih. Bah, sudah tu labai Datuak Sinaro Basa lai. Nah, duduak ka dalam Datuak Sinaro Basa. Halo, nampak, halo. Nah. Sampai Datuak Bandaro Sati. Ya. Tapi, nah. Nah. Sudah Datuak Bandaro Sati. Kalau labai Datuak Muli Dado. Kalau labai. Wah. Dari Golong. Datuak Muli Dirajo. Nah. Ayo. Kemudian ado, kemudian ado, ado apa itu? Datuak Rajo Bulan lai. Labai terakhir. Labai Datuak Bandaro Marajo. Ya. Nah, labai. Ado labai korong. Labai ma. Labai kapuah, yo. Yo, ma nyo? Labai lamo ma nyo? Labai 100. Labai korong ko di ma ko? Di bawah labai tu, deh. Labai korong sembarang, ya. Masuak. Masuak, ya. Nah, terakhir, simpan. Alah, selesai, Pak. Masuklah, pasti kamu pindah ke dalam. Bantu. Ado tamu-tamu lah. Ado tamu nan diundang. Biaso tamu nan diundang, tolong saudara ngobrol. Ya. Masuk aja dulu. Kalau tamu-tamu. Ya. Ayo. Ya. Ayolah. Masuak tamu-tamu nan diundang tu. Nah. Eh? Nak, kan itu labai itu, nah, labai. Oh, ya, ya, ya. Jadi pulang, ya, tu. Ya. Masuk lah, masuk lah. Ayo. Jadi, keduanya nama tu, so. Ayo. Keduanya nama tu. Keduanya nama tu, so. Ya. Ya. Langsung. Nah, langsung, ya. Nah, tapi awak kira. Beko, beko lah dulu, sampai baru mau tidak sesuai. Nah. Nah. Nah, sana ya. Jalai. Jalai. Ungku. Ayo, terus kita. Ayo, bisa kita berdua juga. Nanti kamu di tengah. Masalah lain. Jangan itu. Nah. Jadi, ini dah ada. Dah ada. Dah ada. Masih ada dah. Ya. Jalai. Mau undang atau, atau? Siapa yang bodoh, siapa yang bodoh, siapa yang bodoh. Iya. Ya. Iyo, maso pangulu korong, wali korong. Wali nagari, banyak wali nagari. Iyo, iyo, tapi ado di belakang ibu lah, weh, pangka lah. Dia pangka dia dah. Weh, pangka lah. Nah. Ya. Nah, masuak ka ateh, wali-wali nagari tu dalam. Wali korong, kapalo huto. Ya. Untuk siapa? Ya, ya. Nah. Mau ni korang dua lah. Hai? Bawa masuk. Hah? Bawa masuk, eh. Ah, pangidong? Pangidong? Pakai. Masuak lah, yo. Kalau nak abih, tamu-tamu ni. Kita mulai mau menonton tuan. Alah. Nah. Mana kami datang ni? Iya. Ya. Pindah. Nah. Nah, itu awak lah, ya. Bahasa Manado bisa lah, ya, Pak. Nah. Yo, yo. Artinya nama kami pengen balik nah. Jadi, kalau dulu, manggawas, yang paling ya, janji mendapatkan itu. Nah, ini apa yang bisa? Ya. Sapanjang kumpul dulu. Ya. Dalam kata-kata dari Bapak, coba kata polisi. Ya. Nah, karena kata dulu. Ya. Apa bilang, Bro? Nah, nah, itu, dia kata, kandak kami lah babaik, dah dalam ruangan. Akhirnya, namo dia kami silang bapaka, kata namo, kata janang, ado kato untuak pidato, silang bapaka, alah ado, wah, alah pakai basa. Iko nan ka kami cakak, nan di angku nenek mamak, iko lah. Ya. Datuak Rajo Bulan. Nah. Artinyo, kalau kita itu, sesuai tu dia Tuhan lah. Ah, sebentar tu, ya. Tadi yang lupo, aku meninggalkan ini, ya, nanti yang mengatur itu. Nah, itu, namanya, tidak ada, tapi dakwah kan ada. Dia malu ada dalam proposal, ya, kalau nak cuba orang tentu, tapi dia berdoa. Alah, Pak, kalau ada berdoa, saya lah. Lah. Apa? Apa di mana tangan? Paka sinan. Alek. Alek siko. Alek siko paka sinan. Sinan. Enggak. Awak di paka. Di alek di dua. Satu siko. Alek siko. Alek siko, paka sinan. Ya. Lah. Oh, kayo. Bandaro. Datuak Rajo Indah. Datuak Kayo. Datuak Muncak. Datuak Silo Basa. Tapi sungguah pun ciek, duo, tigo, ampek, jo limo, maimbau sarapeh niniak mamak nan gadang basa batuah. Dalam karapatan adaik kaduo kapalo dalam. Dek karano wakatu lah tibo di ukua kan tigo. Dek ambo ka pindah duduak. Ambo minta izin kan kayo. Sekian. Pindah tapek. Ya. Ya. Lah, sampai ambo sinan di mana, sampai mana, ya. Di sabalah itu, Bunda. Baru dua M. Sorry, sorry. Halo. Halo, satu, dua, tiga, empat. Gajuan tu, aluan tu. Dia kacau dia tu. Ya. Speaker tadi, speaker ada kemari. Mak, geser ke muka, Mak. Geser, Mak. Satu. Cek. Satu. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo mangatakan saba. Ambo mangatakan saba. Artinyo, sungguah pun surang, duo, jo tigo itu tampek ambo maantakan sambah, mangko sarapeknyo lah angku mamak niniak nan gadang barasa batuah. Guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pangwali nagari, walau nan urang karapatan. Iyolah nan ditanai tanah pajamuan ini, nan dilingkuang tabik sukuik atok ditanai tanah panyambahan ko. Sambah ambo itu indak dibilang, indak diatok, hanyolah galak akan pambilang, akan paatok mampamuliekan sambah. Sambah ambo itu ambo pambelokkan kapado dimalah angku mamak niniak nan gadang barasa batuah, guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pangwali nagari, walau nan urang karapatan, pulang sambah ambo itu, angku nan kayo ilmu marajo basa. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh angku nan kayo di Limo Marajo Basa. Iyolah di awal rundiang nan sapatah, di akhia kato nan sabuah, di batin samo dikanduangnyo. Ditiliak takadai sambah, ditimbang maalun kato, aluran adaik nan bapakai, pusako nan baungguahi. Dek jauah jalang manjalang, dek ampia turuik manuruik. Baa nan wakatu iko kini, dek karano lah duduak angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru alim ulama, taunyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, taunyo kapado urang mudo, baiak kumbali nagari, walau nan urang karapatan. Iyolah kasaluruhan parjamuan ini. Diagak dalam ati, ditimbang sakiro-kiro, satimbang mungkin lah patuik. Lah patuik rasonyo kami di ateh silang nan bapangka, pokok karajo nan banyuang, suatu dialek nan manyanang. Nan baco nan takana di ati, nan takilan di mato, kok lai bana nan takana itu dalam partimbangan sagalo angku mamak niniak. Jikok bukan bana nan takana itu, suruikkan sambah, sakian sambah titah dipuntan kapado angku mamak niniak nan gadang basa batuah. Guru-guru alim ulama, sataruihnyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, biak pun dari nagari, walau nan urang karapatan, pulang sambah itu, bakeh angku nan kayo di Limo Marajo. Sakian bana lu, Mak. Yo, Mak. Iyo. Sepanjang kebenaran dari Iyo. Janji yang berkata, Iyo. Iyo. Menurut yang udah berkata. Iyo. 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 Bajalan bana, bajalan buliah bakato bana. Iyo. Sabab katakan nan barisi dalam kata nan bakuah. Iyo. Tantu karajo bana sudah sekian. Iyo. Untuak mengulangi Tuhan. Iyo. Ka kapalo mudo. Iyo. Untuak tadi mau bayo, mau mamak. Iyo. Untuak sabuah adat, iyo, ambo serahkan ka Datuak Bulan. Sekian, Bunda. Cuma tantu dek karano iduik bawah manaik, yo. Kalau rumah bawah manaik, oke. Pokok saluang dek mak kuih tajadi, oke. Buat tu aja ulah salah. Syukur buat amak. Niniak mamak nan gadang basa batuah, karapatan adaik kato Bapak Dalam, izinkan ambo mamulang parundiangan. Alim ulama, guru-guru, izinkan ambo untuak mamulang parundiangan. Kapalo mudo, urang tuo, guru-guru, izinkan ambo untuak mamulang parundiangan. Wali korong, Bapak Wali Nagari di bidang pamarintahan, izinkan ambo untuak mamulang parundiangan. Palumpuah batang malapari, urek manyala aka jumbai, bawon nan lalu ka batipuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukannyo ambo cadiak pandai, ujuik duduak nan basibuah. Kasah ambun, kasah pilu, nan dijaik tanti batanti, nan diukia babega-bega, sakarang kini diamparan. Mintak maaf ambo ka pangulu talabiah dahulu, kapado niniak mamak nan duduak sabalah kanan, sampai nan duduak sabalah ka tangah-tangah, salam jo maaf ambo sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, la nabiyya ba'da. Yang ambo hormati, urang kayo Indomo Maharajo Basa, pucuak adaik Gaduah Kampuang Dalam, sarato jo niniak mamak nan gadang basa batuah, nan diibaratkan kayu gadang di tangah koto, urek tunggang pasak nagari, nan gampak dipandang jauah, nan rimbun dipandang ampia. Urek tampek baselo, batang ka tampek urang basanda, dahan ka tampek basagantuang, kayu daun tampek ka balinduang. Ka pai untuak batanyo, tapulang untuak mangadu di bidang adaik. Nan ambo hormati, Imam Katik Labai Pagawai, Suluah Benang dalam nagari, palito nan indak kunjuang padam. Tahu Al-Quran dengan hadis, tahu iyo lamba jo makna, tahu inggo dengan bitek. Ka unduang-unduang ka akiraik, tapayuang panji ka sarugo. Nan ambo hormati, kapalo-kapalo mudo, urang tuo, guru-guru, tunggak dama, parik paga dalam nagari. Nan ambo hormati, wali korong, Bapak Wali Nagari di bidang pamarintahan. Disabuiklah nan baawa, nan baakia, bamulai juo bakasudahan. Di tempo doh tadi, Kapolda Mudo matang parundiang kapado urang kayo, Mahadiwas. Baru buah jalan kayo, ibaraik kato alun manjawab, rundiang nan alun bapulang. Nan kayo andak mancari bulek nan sagolek, andak mancari picak nan salayang. Di ma dapek bulek nan sagolek, di ma dapek picak nan salayang. Di sinan kato ka dijawab, di sinan rundiang bapulang. Baru buah kini, nan bulek lah buliah digolekan, nan picak lah buliah dilayangan. Ba di badan diri ambo, lari-lari nan ka nareh, tibo di nareh bakacimpuang. Bulan digaik bintang nan gareh, apo ikolah nan tasuo. Dek tadi, nan kayo nan manyanyi, kini Datuak Rajo Bulan mananti. Sekian dulu. Lah. Sapanjang kabanaran Datuak Rajo Bulan nan taradok kabake badan diri ambo, dulu jalan nan batuko bana kato nan basabuik dalam bari jo balabeh di lingkuang kayak itu lah ko. Ruponyo dek jo purmulo tantang itu mandapek pandangan sakurang mato, pandangaran sakurang talingo, iyolah batamu dek nan tigo sipaik. Mano nan tigo sipaik, partamo sipaik dari bapak, kaduo sipaik dari guru, katigo sipaik dari mamak. Iyo. Dek karano bapak, jikok dikaji sipaik dari bapak, jikok diimbau lakeh datang, jikok disuruah capek pai, bara kahandak diagiahnyo. Iyo. Kok dikaji sipaik dari guru, manarangkan jalan, manguatkan suluah, nak tahu di halal dengan haram, sah dengan batal, sarato sunaik jo faradu. Iyo. Kok dikaji sipaik dari mamak, dek karano mamak alah manyuruah, di ateh saluang ka uleh angok, kueh ka uleh jari. Iyo. Baru punyo dek Datuak Rajo Bulan tantang itu, ka bukik mungkin badaki, ka lurah jaleh baturuni. Iyo. Jikok ka bukik mungkin lai ka dapek angin, ka lurah mungkin lai ka dapek aia, sentiang lai ka bilai, kuang lai ka kuak, jauah lai ka limpok, ampia lai ka sikuak, lai ka mak niniak nan gadang basa batuah. Iyo. Guru-guru alim ulama, saranyo kapado angku labai-labai. Urang tuo jadi pandai, saranyo kapado kapalo urang mudo, bek bunagi-nagi, walau urang karapatan. Iyo. Bamanuruik adaik nan bakat, pusako nan bungkuih, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Iyo. Pihak dek kato ka manjawab, karano kambali tak ka malakukan, dia di bulan tarapi nan padi tumbuah nan dia ka mana itu. Iyo. Sapanjang kabanaran jo kurang tak ado ka panumpuak, sentiang pun tak ado ka pambilai. Iyo. Akan tatapi, nan wakatu ini pihak di badan diri ambo, nan takilek di ujuang karih, nan bamain di ujuang padang. Iyo. Ayam alah tapacik di juaro, padang alah tapacik di sandeka. Iyo. Kilek jo bayang ambo pakai lah di jo bana, tarapi nan padi tumbuah nan dia salah. Sampai aku bilang. Mandanga pun Kapalo Mudo tadi sadang kasuai dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Lah malipuik sakadalam, lah panuah pulo sakadalam. Iyo. Baru buat tantang iko, Kapalo Mudo. Iyo. Sabalun rundiang dipulangan. Iyo. Tacameh juo ambo nan ka anyuik, tagamang ambo nan ka jatuah, urang panyameh mati anyuik, urang panyamang mati jatuah, setia manjalani angan-angan juo manjudahi. Iyo. Baru buat kini Kapalo Mudo. Si Upiak pai ka sawah hari nan sadang, agak nan ketek ka sawah mambawa nasi. Dek ulah putiak dengan buah, alah tak takut tupai dek malopek, agak talambek manjanji batapek muda. Alah. Panjang kabanaran ajo nan taradok kabake badan urang tu. Ya. Baru tantang itu malah talalai wakatu, di abang lah rintang gadih, di pamenan lah rintang, di kumbang di bungo. Ya. Lah talambek ajo mamulang pamiang ambo ka mana itu. Ya. Sapanjang kabanaran ajo iyolah dalam bari di balabeh lah lingkuang adaik di pusako. Ya. Akan tatapi, nan wakatu kini pihak di badan di ambo masih dingin di kandang kudo, karakok tumbuah di ateh batu, makan bakutiko, sumbayang bawakatu. Ya. Walaupun kini di badan sumbayang lah di wakatu bana, lu tapi talalai ajo mamulang parundiang. Sampai ka mudo. Sedangkan Sapanjang ka parundiang pun tadi sadang kasuai dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro, rundiang ka pun mudo pulang. Disabuik juo lah nan bawa, dia bamulai juo bakasudah. Apolah rundiang ka pun mudo, ka pun mudo kami, mamak, gadang, basa. Di mana, dek kalau nak duduk ni, mamak, di bawah tigo nan baganti, di lingkuang tabiah nan balingka. Baru buat dek pun mudo, andak manyabuik kato nan bana, andak manampuah jalan lain, itu bana pun mudo. Kini pun mudo, baa kini pun mudo, pijak tapi tibo lah bukeh, lah manitiak ampun di dalam, lah siang lah tanjonyo ari. Tando ari lah siang, babunyi murai kayu, lah bakukuak ayam dalam kandang. Dek ka pun mudo, lah tampak jalan nan ka batampuah, jajang ka takanak ka batingkek. Jadi pun mudo, Asal kato nan luruih, jalan nan luruih batampuah, kato nan bana basabuik, itulah batin musuah. Alah. Sapanjang kabanaran itu tadi, tarajuk ka bakeh badan diri ambo. Ya. Baruponyo dek jo tantang itu manuruik adaik nan tarantang, nan tarantang, nan biaso pado adaik, ilmu nan dipaham, amalan samo kito tuntuik. Ya. Sungguah pidoman pado ambo, tarami tapak tangan kajo Datuak, di mano biliak nan pinjam, tantang pidoman mangunjuangi. Ya. Kok lai bana nan takana itu, bai padi tarapiklah nak jo dangas. Ka mano itu? Iya. Sapanjang parundiangan jo kurang tak ado ka panampuah, sentiang pun tak ado ka pambilai. Iya. Akan tatapi, nan wakatu kok kini pihak di badan dia pun takilek-kilek di udaro, tayang-ayang di lautan, lah jaleh jantan batinonyo. Iya. Ujuik mukasuik paham ambo, tampan karanak ka nan lai, lah nyato tantu ka nan mulia. Iya. Nan bak gunuang tasisiang gabun, nan bak bintang tasikuak awan, bak patir tasenyum, bak salah. Nan ambo baco takana itu dah. Iya, salah ulang. Tahan lah. Guru-guru, alim ulama, satanyo kapado angku labai-labai, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Urang tuo cadiak pandai, satanyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau urang karapatan, sarapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah ambo itu ka bakeh Angku Datuak Rajo Bulan. Iya. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh Angku Datuak Rajo Bulan. Sungguah pun Angku Datuak sorang, tapi ambo mantakan sambah, mangko sarapeknyo lah Angku pangulu ambo nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Iya. Adopun pangulu ambo itu iyolah nan lurus pandang, nan bapucuak bulek, tali adaik batang limbago, tampuak aluih tangkai pusako. Iya. Ulu aia janiah tapian suci, minuman kami di nagari. Iya. Sungguah pun iyo sado itu, mangko sarapeknyo lah Angku jo Tuangku, guru-guru ambo, sesi sidang di jumai, ampek kurai di musajik. Iya. Iyolah sungguah nan amat tarang, tarami tiado kabuik, kalikuah tiado padangnyo. Iya. Sungguah pun iyo sado itu, mangko sarapeknyo lah sanak saudara ambo, baiak nan hadir kasadonyo, sesi pondok nan panjang, sarubiah pondok nan gadang nangko. Iya. Sainggonyo paran picak mamulitang turun, banduih mimpi mamulitang naiak, lapik patatah di patitiak, di labung di sanjang baka, di piriak di ampu kaki, talalu urang pamaruahan. Iya. Dari ujuang sampai ka, dari tangah sampai ka tapi, dari jorong sampai ka aluan. Iya. Manjorok bapanta-panta, malimpah lalu ka hilaman. Iya. Rasian pamenan lalu, kacimpuang pamenan mandi, kok ndak tabilang jo tahatok, sambah jo sumpuah manjalani. Iya. Bamulo ambo ka marambah, baringin jatuah batimpo, anyuik kasiak darai badarai. Iya. Bamulo ambo ka manyambah, mulia nan izin dengan tuo, bukan dek ambo cadiak pandai. Iya. Rumah bagonjong di salubuak, ka kida jalan, rapuah tagak, paga batuang sabalik tabek. Iya. Mamak disambah sadang duduak, ambo manyambah sadang tagak, maaf sudah kalau di nan rapek. Iya. Daun kaladi di dalam palak, ditungkuih di langan baju, eloklah puji dipabanyak, tando hormat bapangulu. Iya. Bari basabaik langan baju, kasumba tariak paguntiang, pularai bajaik tapi. Iya. Adaik batamu di pangulu, pusako kato disambahan, tando hormat bapatihan. Iya. Bari ko di luar ka bawah, takarainya balai, baju sinjauh tak basintak, di bawah balai. Iya. Kurang ko lai ka batukuak, sentiang ko lai ka babilai, dek Angku pangulu ambo nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Iya. Pandai manaluak bangka ulu, si jarum kurang ko kudian, kok elok atau nyo medan dahulu, kok kurang susunnyo dek kami nan kudian. Iya. Tantangan untuak Angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, tanyo kapado Angku labai-labai. Iya. Urang tuo cadiak pandai, satanyo kapado urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan karapatan. Iya. Kok salah banang nan bak kain, kok salah latak bapangalang, kok salah barek bamanyumpek. Kok tak elok susun nan bak siriah, tak elok atasnyo nan bak mato, kok tak elok didihnyo nan bak matue. Kok manabuah kami kilah jo lakai gawa jo sesek, sementara di bagasi itu nan mintak dimaafkan. Sakian sambah jo titah diaturkan kapado urang nan tigo kadudukan, pulang sambah ambo itu ka bakeh Angku Datuak. Sampai pangulu. Silakan. Kapalo mudo kami imbau. Tapi sungguah pun kapalo mudo kami imbau sampai silang sapangka karambua nan baiyo. Iyo. Disabuik bahwa nan bakeh bamulai juo bakasudahan tadi. Kapalo mudo maimbau ambo Datuak Imam. Iyo. Alah buah parundiangan kapalo mudo tadi, ati bana masalah sampai juo. Iyo. Ati bana kapalo mudo tadi iko, alah rundiangan kapalo mudo tadi, iyo, bana di dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Lah panuah sakilah alam, lah lepuik sakilah nunggu. Iyo. Baa dek badan diri ambo, baru mati di tangah padang, ndak lah pantas lai. Iyo. Guru lah mati, sungai nan ilang, ndak lah badan baraja lai. Iyo. Tarambak, tarambak-rambak, tarambak turun ka tibo. Banyak patah jamilah tambau, baniah kiro urang pulo. Iyo. Baa tantang ko kini, Pangulu Mudo. Iyo. Panjang di ambo ndak ado puleh, singkek ndak ado puleh, panjang ndak ado panggaleh. Iyo. Sentiang di ambo ndak ado pamileh. Iyo. Ati bana kancang di ambo indak tiangan, tinggi indak ka tapanjek. Iyo. Dan tinggi indak tapanjek, dan rami indak ka tigo. Iyo. Baa ko kini, tantang ko Iyo. Iyo, ndak jalan baiyo dulu. Bakato bola sangko, bajanji pun dulu santa. Hadir dilaksanakan. Oh. Oh, Basa, Kayo, Basa, Datuak Kayo, Datuak Kayo, Ungku Datuak Rajo Indah, oh, Datuak Kaum Bijak, Datuak Sumabasa. Tapi sungguah pun ciek duo tigo, ampek limo maimbau, sarapek niniak mamak nan gadang basa batuah, sampai kapado guru-guru alim ulama. Hati bana dek karano bisiak lah samo kadangan, suak lah samo, bisiak lah samo kawan, suak lah samo kadangan, tantang iko masalah duduak. Baru pun kini, itu nan ka bapayuan kapado niniak mamak, yo alim ulama. Masalah duduak nan di ateh atau ka bawah, di bawah atah ka ateh, pulang parundiang ambo sambah kapado urang kayo ilmu. Waalaikumsalam. Dadah. Ya. Iya, nanti sama. Sudah berjena. Oke, tersambung. Sekarang kayu terus. Tapi lah samo keterangan, tapi bilang, nah, apa lagi, ya, saya terus. Tunggu. Sapanjang kabanaran dari Tunggu tadi, lah jalan talantang ditampuah, sapakatan dari tagak nan diisi. Itu, kemudian Tuhan, dia mulai menentukan. Jadi, masalah kedua, arti warna, itu dia kan, nah, salah. Tapi sungguah pun kapalo mudo kami imbau, sampai sila sapaka karakuak nan baidok, pulang panjang. Disabuik kato nan cako, pulang kato nan kini, kapalo tadi, kapalo mudo imbau. Tapi sungguah pun ambo nan imbau, sampai mamak nan gadang basa batuah, sampai ka imam tadi, kapalo. Sarato kapalo-kapalo mudo, urang tuo, guru-guru, takah. Sampai kapado Bapak Wali Korong, Bapak Wali Nangli, bidang pamarintah. Baa tantang kini, dek tadi ambo kapalo mudo, ambo bajanji tantang iko. Abuah pajanjian manjadi bulek nan sagolek, indak manjadi picak nan salayang. Dima dapek bulek nan sagolek, dima dapek picak nan salayang. Di sinan kato ka dijawab, di sinan rundiang bapulangan. Baa kini dari kami, tantang bulek lah buliah digolekan, nan picak lah buliah digolekan. Baa dan dek badan diri ambo. Karano babelok-belok ka dalam kandang, sulik ka belok. Lah babelok-belok ka dalam sidang, ka pulang parundiang, ka mudo, tabik di badan mudo. Alah. Nan kabanaran jo Datuak nan taradok ka badan baliau tu. Ya. Baru punyo dari Datuak tangah tu mau belok-belok, toko tambau dalam kandang, suruiknyo ka belok-belok, balego juo, babelok-belok, kato dalam sidang, suruiknyo ka badan di Datuak juo, kato ka manjawab rundiang ka pamulaan, dari jo Datuak tarabik nan padi tumbuah nan jo. Iya. Panjang parundiang ka Datuak, iyo lah luruih jalan batampuah lah bana kato basatu. Iya. Dalam barih jo balabeh lah lingkuang adaik basatu. Iya. Akan tatapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo, nak ulang pucuak manyurai, nak kayo kandak balaku, nak cincin galang lah buliah, nak aia pingkaran tabik. Iya. Magak pandang ambo unjuak beso babarikan, agiah beso batarimo. Iya. Akan tatapi, nan wakatu ko kini lah dari jo Datuak bana tarabik nan padi tumbuah nan bajo, insyaallah. Sampai Pak Mudo. Mandanga rundiang Pak Mudo tadi, tanang raso dalam ati, sajuak dalam jiwa. Ibarat jalan alah balapangan, ibarat tampek alah balapangan, ibarat jalan alah balapangan. Iyolah. Itulah Pak Mudo, ambo pulang. Baru Pak Mudo, tajameh juo Pak Mudo nan kayo, tajameh Pak Mudo nan kayo tuah. Urang tajameh mati ayu, urang tajameh mati tuah. Iyo. Artinya, nah, urang paseso sio, urang ingin jauah badan. Iyo. Baru kue tata duduak di mamak, satuan di mamak iko. Iyo. Kok nan kateh atau takabawah, di bawah atau takateh-kateh, kan itu bana dulu tadi. Akhirnya itu Pak Mudo, tata duduak di mamak, satuan di mamak Pak Mudo. Kok pahek lah tibo di gari, eh? Kok gapuak lah tibo tapangan tu pulo. Arti bana, kalau begini, saya kuciang indak mulai-mulai, kok ayam indak mulai. Sanang hati Pak Mudo tantu. Lah. Baru punyo dek Datuak pihak paro tantang kadudukan ku maniniak nan gadang basahabat tuah, ku guru alim ulama kami kapado ku labai. Iya. Iyo lah elok talangkuang di nan tinggi, lah rancak talatak di nan data, lah arek tasandar di nan gadang. Iya. Alek tu sakalian tunai lah panuah, sakalian nan buati, sanangkanlah ati kami silang nan pangka pokok karajo nan babuang, sato di alek nan manang. Pihak Iya. Iya. Sapanjang parundiangan Datuak, iyo lah luruih jalan batampuah lah bana kato disabuik dalam barih jo balabeh lah lingkuang adaik jo pusako. Iya. Akan tatapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo dek karano karandak lah buliah, pintak alah balaku. Iyo lah sanang rasonyo dalam ati, lah sajuak rasonyo dalam kiro-kiro, dek buek ka ati nan suci, ka muko nan janiah, pihak pado tantang kadudukan. Iya. Pihak pado tantang kadudukan, sawah laweh dek agiah bapamatang, ladang laweh dek agiah bapantalak, bajalan barati, bakato masudah, itu pihak pado tantang. Iya. Akan tapi, nan wakatu ko kini pihak di badan diri ambo, dek karano mangawak pihak sakali kameh, mancuang sakali putiah, jojo lah takana dek ati takilan mato, nan manabiknyo pun yang Iya. Ah, gitu, Pak Mudo. Arti bana, ibarat bajalan, Pak Mudo. Iyo. Arti dari Aduo pai, sampai pai Padang Panjang, eh. Iyo. Lah duo tampek di labuan. Iyo. Arti bana, kito lah tibo di itu, Pak Mudo. Iyo. Jadi, kok berek oto, Pak Mudo. Iyo. Itu isi ka berek oto, Pak Mudo. Kok dak, masih bawah. Siap. Minum program, kasih itu tahu. Jadi, minumlah, sedikit. Oh, kapado panitia, itu berarti itu ko, tolong caliak uni, busi ke ko, tolong caliak ko. Mamak kito baduo deteh ko, ka ko busi tak? Jadi tolong sampai Pak Mudo, sila baungkah, kopi, ko nan kito bantu, bagayo nomor duo ko kopi. Kopi, ya, itu lah saya lo. Kito sarai dulu yang lucu, ah. Iya. Tolong, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak ambo sakalian di Bandaro Tujuah barado. Kami dari rantau mangucapkan tarimo kasih banyak atas partisipasi dunsanak sadonyo. Semoga acara ko bajalan lancar sampai beko malam. Sakali lagi, kami mangucapkan tarimo kasih atas partisipasinyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa pilih saya nomor 2. Ya, jangan lupa. Besok ada acara kita undang lagi, ya. Lambo je. Awak macet dari itu. Oh. Alhamdulillah. Sore ka Pangulu lah. Iyo, Pangulu kan tes makan, yo. Biaso singgah di Wancua ko, eh. Kan basanjai gitu kan. Kawan punya ado kue bulu, eh. Jadi, nan manuang, awak lah banti ni, boy, tapi manuang nyak je, eh. Apa cerita salah makan. Nah, iyo. Jadi, barapek, eh, kan ado tu. Kucing mangko, macam kan ado tu. Pemuda, barangkali kok ibarat kito balangkah dulu, eh. Jadi, kok sambia mananti, kok ado duduak taklak, kan bisa mananti sambia awak duduak, eh, dulu. Jadi, karano ibo jalan pemuda. Bantu, eh, dah sosok jalan dah mulai, kalau kito lo mau banti, penumpang lo lompek untuk buat. Ayo. Bantu, eh, dah wang biang mudo. Pakai cek terkenal dengan tu, kalau lupo sesuai, cek. Tibo tu, tibo tu, ha. Bawa tibo tu lagi, nah tu, tu, ha. Banyak urang. Iyo. Adopun sajak samulo sungai di Bali lah yang dipatah batuah panantang adat tadi di nagari di kaki batu buah raja Saul. Iyo. Dulu tadi di nagari kami tadi di dalam daftar diri di masajik, yang katakan adat tadi di dalam katakan sifat yang kata walau menang dengan adat. Iyo. Cuma pun aku tinggi tadi yang berasa jauh, rendah tadi itu tak ada si ilmu nampak tu datang sama betul. Iyo. Urangnya sampai nama solo, batang makan nama sama, sampai nama itu jauh pakai dengan dua. Iyo. Ini kan kau mani nanti, kau tadi masa dulu kan sekarang itu lalu anak Minang. Iyo. Itulah lamo tabasuo kan, tapi satapak tapacarai karano pangulu saat itu nak kuasa sapo. Iyo. Lahianyo bakeh sorang, batinyo bakeh sanak saudara, elok nan nanti kasadonyo sesi pangulu nan kenyang, sabujur pangulu nan kenyang. Lalu ka kampuang Kayangan, taruih ka Baranai Kayangan sampai ka Lapuah Tapian. Iyo. Taruih ka lauik nan sadini, kariak nan mampeh, ka ubat nan sadapeh, taruih ka tanah sadini, lantak sapadan bagenduk, iyo di Sutan Tarialah, bapinyok, babintang. Iyo. Adopun panambahan tu, indak bapamilihan, indak bapiliah, nan babareh, indak bapiliah, nan baatah, atah di bareh, nan bagaduah, ujuang di pangka, balum tantu. Iyo. Kurang tampan dipandang urang, kurang elok didanga bunyi, karano adaik balun ambo pakai, cupak nan ambo alun barantang lilih. Iyo. Baa nan wakatu ko kini, supayo nan diadaikkan ambo pakai, cupak nan ambo lilih, dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan, acang jo janang urang salapan, janang alek sarato urang maipatan. Iyo. Manatiangkan siriah ka hadapan angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, tanyo kapado angku labai-labai. Iyo. Siriah talatak dalam carano, carano Banjar Reno Ali, baukia balingka agak tingkau, batatah baadun-adun, bacanang basadah lingkang, batatah bapulang bulan. Iyo. Tuak rabuangnyo bakuliliang, tanjuang baliknyo bairiangan, pasak silayang-layang mandi, sacampuang indaknyo basah, bapatang ilang di jamuan, malang ko lapuak di andoan. Iyo. Dari taluak talang Selangau, bukan indah, bukan indah carano turah di urang kadapatan, bukannyo tareh-tareh sajo gilo mambangun di jamuan, malang ko lapuak di andoan. Iyo. Aka Cino tindiah batindiah, panindiah lawan ka datang, taluak paku gilingan lalok, tali aia mambuah sandiang. Api kuatir urang tukang, carano sudah tukang dibunuah, nan dak dapek ditiru lai. Iyo. Di tapi samuik baririang, bapaga jo arai pinang, di tangah awan bariampu, balapok batadah pulo. Iyo. Pihak kapado urang tadahnyo, batadah dengan pinggan, pinggan buatan di pabarik, sahari tandu mancetak, duo hari candu baka, tigo hari kulik kalua. Iyo. Dibawo ka pasa rami, dibali dek silang nan bapangka, dilatakkan carano di atehnyo. Iyo. Pihak kapado jo lampoknyo, lampok nan dari Banjarmasin, buatan gadih jo budiman, basari urang nan ka pandai, antah bana piyo bari. Iyo. Guntiang nan caro sialahan, jahik nan Bugih jo Bangkasan, dari Cino pinjahik datang dari Bugih, kulinan tibo di Panuruhun dipatamukan, dipatamukan. Baratuih pinjahik nan makan, baribu kulinan nan maiangkan, baragam ukia di kamanikam, gesoh bagesoh samo dahan, kicuik bakicuik samo rantiang, camuak mancamuak samo daun. Iyo. Ukia tajadi sadang manih, cancang tajadi jadi ukia, tabuak samato bajarumik, harago batamah bahajo. Iyo. Paramato banyak nan lalok, intan jo pudi bagarengan, tiang bapaluik kain kuniang, korong bapaluik indo banaik. Iyo. Ambu-ambu di susu kumbang, enteng-enteng di sibalang, kilek kumilek cahayo. Iyo. Ka langik babayang kuniang, ka bumi babayang ijau, lah limo lah larek, lah anam anso nan tak pulang, sakandang pak pati tak basuo, gilo di mabuak cahayo. Iyo. Pihak kapado di dalamnyo, takilek takilun-kilun, takunang-kunang urang ka ladang, maliek manyilok ambo balun, antah ko iyo kato urang. Iyo. Duto urang ambo tak sato, bohong urang ambo tak tahu, kaba urang ambo kabakan. Iyo. Baisi siriah di dalamnyo, siriah udang, tapuak agi gagang ameh, tangkai suaso. Iyo. Tampuak sabagai kuku balam, siriah sarupo alang tabang, kuniangnyo alah uraso. Iyo. Ko namuah bana kami mananam, bijo tak kama ka dicari, bumi pananam ko tak atau talatak duo, dalam carano manjadi adaik, di pusako pakaikan juo sampai kini. Iyo. Jikok dimakan siriah nantun, sarinyo naiak ka muko, kalek nak tingga di pedoman, manih taruih ka rakuangan. Iyo. Bibia merah manjadi putiah, bibia putiah manjadi merah, tandonyo kito ka jamuan ulah dek siriah nan sacabiak. Iyo. Pihak kapado jo pinangnyo, pinang batuntak jo batuntun, pinang nan gaduah pinangan. Iyo. Pinang dasun dibalah duo, pinang biluluak dibalah tigo, dibalah ladun di parampek tumbuah. Iyo. Tumbuahnyo di tangah lauik basa antaro kian jo kamari. Iyo. Jikok dietong jo tingginyo, tingginyo janjau-janjauan, randahnyo jangkau-jangkauan. Iyo. Akan tatapi, lah satahun tupai den mamanjek, lah runciang kuku den mandaki, lah sulah daguak den manangkih, baru ka tibo ateh pinang. Iyo. 6 bulan si udang jatuah, dari mauluik ka puaso, jatuah badabuak buah pinang, tibo di lauik maarulah, di tanai riak di galombang, di ancua di alun ketek-ketek, tibo di pasia kalorongan. Iyo. Diambiak dek caki bilang pandai, dibawo ka Pagaruyuang, batamu jo basa ampek balai. Iyo. Mangkudun di Sumaniak, Indomo di Saruaso, Tuan Gadang di Batukuah, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Iyo. Dicarilah bab nan bapasal, sarato matan jo makna, walau ndak hadih jo badalia, baiak pun kiah jo ijma. Tamasuak pinang dalam bantuak siriah. Iyo. Talatak duo dalam carano manjadi adaik, di pusako bapakaikan juo sampai kini. Iyo. Jikok dimakan pinang nantun, sarinyo naiak ka muko, kalek nak tingga di pedoman, manih nak taruih ka rakuangan. Iyo. Jadi ubek, jadi panawa, panyakik ilang tak batantu, anyuik dibawo aia ilia, abih dikirai angin dareh, ulah dek pinang nan sadidi. Iyo. Pihak kapado jo gambianyo, pihak kapado jo sadahnyo, satah putiah karang bajintan, dikepek diambai-ambai, satahun di langga Bugih, 3 bulan di baka Cino. Iyo. Ditumbuak di lasuang baru, lasuang baru jolong sudah, gadih manumbuak jolong pandai, ayam mangakeh jolong turun. Gandang lasuang saro bangkinang, santuah antak duo rantangnyo, kadang babunyi di nan tinggi, kadang babunyi di nan randah. Iyo. Bak bunyi ado tawang-tawang sabagai rabab bansi Cino. Alah sudah karang ditumbuak manjadi sadah pandapatan, dipalik jo jari manih, sapalik 10 ameh, sakadang sakaki limo. Masang kaluak, masang panuah, talatak duo dalam carano manjadi adaik, di pusako bapakaian juo sampai kini. Jikok dimakan sadah nantun, sarinyo naiak ka muko, kalek nak tingga di pedoman, manih tak taruih ka rakuangan. Iyo. Ati kareh manjadi lunak, pikiran gagah manjadi lambuik, sudah mamakan di kamainnyo, ulah dek sadah nan sapalik. Iyo. Pihak kapado jo gambianyo, gambianyo dagiah ampang ulu salayang, daunnyo capuak-capuak rajo, tumbuahnyo di tanah kalerengan. Bujang maambiak jolong pandai, kilang baru batukai, pisawek bingkeh dikana, kilang lenong sandirinyo. Iyo. Samparah masiak batido, gatah nan taruih kecek-kecek, kitak nan dari kiro-kiro. Jikok dietong gambiak lah sudah dari dulu sampai kini, dek kito indak ka taetong alah jo rasul nan ka tahu, talatak juo dalam carano manjadi adat, kito pamikirkan juo sampai kini. Iyo. Jikok dimakan gambiak nantun sarinyo naiak pangko, gambiak tingga di pedoman mandi nak taruih ka lapangan. Iyo. Jadi ati kareh manjadi lunak, pikiran gagah manjadi labu, sudah makan di kami ni ulah dek gambiak nan ko juo. Iyo. Pihak kapadonyo santonyo, santonyo mayam salido, daunnyo capuak-capuak rajo, tumbuahnyo di tangah, di banua urang Cino, di rancik saranti alam, di esok sadi di ame, timbakau sadi ame, di esok sadi di alam. Iyo. Indak santo masiak dek paneh, masiak dek muhun tangah malam. Iyo. Sajangka panjang jaluanyo, saketo di lalah api, esoknyo malingka koto, harumnyo malingka gunuang. Iyo. Talatak juo dalam carano manjadi adaik jo pusako pakakkan juo sampai kini. Iyo. Jikok dimakan santo nantun, sarinyo naiak ka muko, kalek nan tingga di perumahan, manih nan taruih ka rakuangan. Auih lapeh dolago ilang ulah di timbakau nan ko juo. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan di ambo lakek sapatah pituah tuo, iliakan sawah di alai, mudiakkan sawah di olo, di titi pambatang panjang, di bawah banto nan baroyo. Iyo banyak siriah di balai, marabak pinang di ontanyo, sadikik sajo dibawo pulang, kini talatak dalam carano iyo sarato jo langkoknyo. Buah bana dek kami silang nan pangka, pihak pokok karajo nan banyuah, satu dialek nan manang, pihak pado siriah nan tatiang. Siriah dicabiak, gambia sadah dipali, gambia dipipiak, pinang digatok, sarato dijalaikan. Dimakan anaknyo sikapua surang, dimakan lalu dimasakkan, masak surang, masak basamo, karandak buliah pintak balaku, sakian bana. Sampai Kapalo Mudo. Kapalo Mudo maimbau. Tapi sungguah pun Kapalo Mudo maimbau sampai di Tapi sungguah pun ambo maimbau sampai di mamak nan datang basamo sarato di mamak. Biapun guru dawa nama Kapalo Mudo, sarato puncak dan puncak. Sampai juo kapado Bapak Wali Korong, Bapak Wali Nagari, bidang pamarintah. Pada tahun yang dulu tadi, yang jauh. Dan dulu jalan nan batampuah, lah bana ka tahun nan basuduik, tumpak tagak nan baisi, jalan raya. Pada dia mau di Pulau Mudo. Arti bana, kalau dicaliak sajo dulu, kau jadi lihat, bakuik. Kapalo Mudo ibarat kayu gadang di tangah koto, urek undang pasak nagari. Nan nampak di panjauan, nan rimbun di panampia. Urek tampek urang baselo, batang tampek urang basada. Dahan tampek basagantuang, daun tampek urang balinduang. Kapali juo batanyo, undang tapadu, pambati untuak kamunia. Ambo lai ibarat kayu pulo, kayu pulang di namuan salem indak pakai daun. Kok tibo ujan kaujanan, kok tibo paneh kapaneh. Iduik lantiang di tangah padang. Bumi bagian tapi lauik, babumi yang tibo sambilan. Anak gadang mati tatukuik, ujan lagi manganjau. Baru pai mudo, kata pulo di. Ibarat kato mudo, sentiang ado pamilai, kurang ado mudo. Bak kini, ambo nak jalan kayo, bak iko. Arti bana, ambo nak naik ke pulau. Di batanai, dan dapat kembali ke pulau. Di dalam bukan menang, mengapa kau datang, Pak? Semua. Arti bana, ibarat buat gambar pandangan. Laksana lagi pulau, pulau menjual, laksana awal tidak minum tadi, apa jadi usaha jual. Ya. Ya. Ya, caliaklah. Kayo ni, Bang. Oh, Uda Bandaro. Oh, Datuk Kayo, Datuk Puncak. Oh, Datuk Rajo Indah, Datuk Sinabasa. Tapi sungguah ciek duo tigo ni imbau, sarapek ni mamak nan gadang batuah, sarato imam katik pagawai. Dek karano lah tantang siang sarapek kito basamai. Bagaimana, ndak sanang ati kito nan mambali, ndak sanang ati Kapalo Mudo nan buah, bapareso. Siap ko. Sekian. Yo. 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 Eh, salah berarti. Tunggu, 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 tunggu sikit. Di Datuak Rajo Bulan yang tahu, yang tahu, yang tahu. Sampai yo, sampai dah undangan di sana, di sana. Baik, ya. Kapalo Mudo. Tapi sungguahpun Kapalo Mudo, ambo imbau sarapek silang samangaik kampuang di ujuang pulang, kamudian Kapalo Mudo. Disabuik bahwa mangko bakeh buliah mangko sudah di tadi, tapi sungguahpun ambo imbau sarapek di rumah kadang-kadang basabatuah sampai kapado guru di bakeh. Biarlah sudah, sudah. Bisa, katakan. Barang tahu dia pun tadi dengan ambo. Ambo ndak tahu dia. Ambo ndak tahu dia, ndak tahu dia, saya, di mana dia, di mana dia, saya. Baru begini, dok nampak lah dia di Korea, tidak ada. Dia benar, dia dipek pada kami, lalu dipek pada tigo. Nan Kapalo Mudo sebenarnya yang mau pek kayo. Inilah mau kayo. Baru nilai mudo, tantang lampu yang mudo, karena tinggal di bawah juga. Lah. Yang mana di betul, lebih jangan bertempur, karena kita bersapi, baru punya di rokok, mengatur kaji, yang awal mati, sudah. Ya. Tempo dewa tadi, gua pangka tatikam pulang di ambo pakai Datuak. Ya. Ruponyo dek Datuak mangauik indak sakameh, mangancuang indak sakalikuih, koi bajalan indak baiyo, bakoto indak molah. Ya. Dek ambo tantang tu sakiro-kiro alah baluangan. Ya. Dek Datuak alah baluangan, sabab di kida ilia jo mudiak, di ateh namo angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, satanyo kapado angku labai rapai. Ya. Ruponyo lah saiyo kaji tantang tu lah sasuai kato tantang iko, koi kato ka manjawab yang bapulang dek Datuak, tapi Iya. Sapanjang bana jo Datuak, iyolah kurang tak ado ka panukuak, sentiang pun tak ado ka pamilai. Iya. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan diri ambo supayo subang ndak batumpuan, galang ndak balabuahan, supayo aluih ndak balantai kulik, licin ndak badiniang kaco. Dek karano lah di Datuak bana, tabik ndak padi, tumbuah ndak bijo, insyaallah. Sampai Kapalo Mudo. Mandanga rundiang Kapalo Mudo tadi, saya Tapi terkadang juo ambo nan kayo, terkadang ambo nan kayo, pulang pada nikmat tadi, pulang salama mati jatuah. Setia manyarahi pambangunan selesai. Baru kini datang jak pamudo. Kok lamo jak ambo ka info, kok banyak ka lagu. Panjang nan indak tayang, tinggi nan indak ka tapanjek, dalam nan indak tajuak. Sedang nan indak ka tajuleh, kurang nan indak ka takukuah. Antah sadonyo pandai dibuka, luak lakuan kayo pulo. Di ma nan tinggi tapanehan, di ma nan lugah karaungan. Ati bana dari nan sakah bapatah. Jadi tugas tasak, jadi potensi dok jalasak. Sabanyak lubang, sabanyak biji. Baru buah damo bini. Bini 10 kok taisi limo, lubang 10 taisi limo, kok limo taisi tigo, kok tigo antah tajadi. Baitu pulo rundiang pamudo, rundiang pamudo, kok 10 kok tajadi limo, kok limo tajadi tigo, kok tigo antah ka jawab je pasal pulo. Datuak tantang itu. Wakatu itu kini pihak di badan jambu laki sapatah peto tuo, anak itiak jo anak ayam samo dibaringkan lagunyo. Walaupun laki ado jo datuak, sanak jo ayam, jambu bunyi dalam itu. Sampai dulu. Mandanga rundiang pamudo tadi, sadang gasoe dalam ati, sajuak dalam pikiran. Maliputi samalam, pulo sendiri, sagalo. Bakini, kata iko pamudo, iyo, kau kan sia di bana kita jumpa, kata mambo, kata, bukan kata kami, kata ini, bukan kata mambo. Baru kuai, yu. Angin ka sadang pukul 1, takadang urang bakain. Ayam kito samo jo bumbu, urang doa, buat kau mandai tu aku doa. Alah. Datuak tantang tu, dek karano ayam kito samo kito, kok pupuak e balalai ka mano? Iya. Sampai pulo doh. Mandanga rundiang pamudo, sanang dalam ati, sajuak dalam pikiran. Lah nampak awak, nampak ati, pamulai juo. Iyo. Di tempo tadi pamudo mangatoan, lah basipakati, basiantangan, dan nan manatakan carano banyak, dalam bumi, diukir anak Sungai Buah tu, diukir makan. Ukir sudah rekam sampai kalau diputar, mari kita pergi. Diliek lampok juo lai, tidak dengan rami tendo paling bujang, anak garudo di rami. Tujuah meh pang bujang, tujuah meh pang bujang. Ditirai tangguak ka banda, ditangguak ikan siulamo. Ditirai di papa-papa, dibukak tali ka banda. Sabarih batang ilang, sadikit batang impo. Api tulisan di batu, tulisan di batu, di kayu. Masih damai, baitu labu, karayo ado di dalam. Kalau jalan saudara kuku, kalau kambang saudara. Dicaliak isi ka dalam, si udang tabuak ari, si udang kuku balam. Dagangnyo babatang putih, buahnyo tandai putih. Bungo lado basurok batang, batang diambiak ka dalam. Daun diambiak busuk lagi. Usah ka ratak ari ini, duo usah ka limo tinggi. Talatak dalam karano, makanya Imam dalam hati, satu rajo dia penunggu, satu rajo. Pindah kapado lorong pinang, pinang nak urang kato suri, tubuah di daerah pemekaran, tubuah di ketinggian, pinang lah duo pasang. Kok kacang kalau disabut, kasudah anak dalam malu. Kok tinggi kalau dietong, pucuak maadang urang putiah. Batahun kupai di manganjek, aram katibo di kuburan, jatuah ka bawah jadi ambun, nan banamo Seluruh. Ilang kawan baganti kawan, kawan lamo takana juo. Ilang jalan ditukar jo kawan, namun pinang di juo. Jatuah ka Allah, obat Cino, ka Allah nak diungkap. Manangguak urang datang kosong, dapeklah nan. Kalau nak obat nan menolong, aram katibo pinang di. Indak, kata dalam ceramah makan imam dengan jati, sarato yang dia berdiri pembunuh, sarato urang. Pindah ka pulo, pulo sarang. Kalau bajintan tak rabunguih ditumbuak, di lahan muhani, dikipeh di rumah baik, bukan bagai anak orang. Masuk ka dalam siap di rumah. Putiah kapeh buliah dicaliak, putiah ati bakada. Badariak carano kaco, badarai carano kanji, kalau timbak itu akan betul. Kok bacarai karano banso, bapisah karano budi, itu nan samo untuak katakan. Talatak dalam carano, makanan imam yang kati, sarato rajo imam, sarato dalam. Pindah kapado urang gabiah. Sutan Sakalek urang Suluku, urang Badani Sakalek, manang gabiah bakiro. Gabiah ditumbuak di bukik Sariang, tapi di bukik Sariang. Bukan gabiah masih taneh, masih dan bukan dua. Urang tahu gabiah, gabiah nan sudah, lalu itu cetakan nan lagi. Mengikuti di sawah dalam, Cadiak nan indak baguno lai. Budi ko kalau rapek di urang, cadiak nan indak baguno lai. Talatak dalam kirano makanai makanan tadi, sarato rajo jo mamu, sarapek urang. Pindah kapado urang bakawai. Sato alun si dinameh pado musim panggulo, sato panjang jalue, taruih taruih panjang. Bamudi si kapal gadang, mabaleh si kapal ketek, masuak ka urang obat tino, ka rumah anak, ka hutan. Ati bana rumah pamudo, kaja bakaja ka gadang, elo-elo tu ka ketek, bia padagang si kaki limo, bali timbakau ka kiro. Kusuik-kusuik timbakau ka jadi kusuik ka kampuang, kusuik nan capek disalasaian, kalua nan capek dibaiak, elok gadang dibaiak. Kok kusuik tu jan tali, capek ditali dipakai. Tapi, talatak dalam kirano makan limang minang kaki, sarato rajo di bulu, sarapek urang banyak. Tabilang di lubang lansek, tadi yang lantai. Apabila sado nan dapek, tingga mampu nan dapek. Badan tangga nak dengan bulu dan iko, kan ini iyo banyak siap di balai sampai 2 bulan. Salibi batang daun cano, penguasaan es tak ukarang di mambawa. Nah, itu nak dulu. Jadi, mudah, nak jago mudah. Dia masa siap dulu pakaro. Pakaro masak dimakan, nan kaduo masak dibuek. Mana masak dimakan, saya jadi pinang digatok, sando, bibit, sadar, balik, kambing, bibit. Lalu diulang ke sia, dimasuakkan dalam makuan, lalu dikunyah, dikunyah, kale, merah, kuat, merah, lapeh, putih, cayo, lapeh, luko. Itu lah masak. Ba masak di dunia, sia indak dicabiak, umur dicabiak, pinang indak digatok, umur digatok. Sadar indak dibali, umur dibali. Cabiak indak dibuek, umur dibuek. Sia indak dimakan, umur dimakan. Itu masak juo. Masak juo memang itu nak masak, masak juo. Iyo. Baru boleh buat ini, nak kijang di bukit kukuih, iyo nak makan buah mimpi. Pada keamanan itu nak punya kukuih, iyo itu indak punya sia. Lubang, balai kami lubang kuak, kayu gadang basuah ampek, jalan dalam lipat. Duo lah abih asal masuak, elok nak dunia ni dukek, sikit asal masuak. Masa itu jalan bulau. Lah. Lah. Masak, ati cajuak kiro pihak parantang siriah karateh di uluang, kalam dipatah bajalan, baranti bakato basudah pihak parantang. Iya, salah. Boleh, boleh baca doa. Yang mantakan sambah. Mantakan sambah. Sarapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah ambo itu ka bakeh Angku Datuak Rajo Bulan. Iyo. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh Angku Datuak Rajo Bulan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo marawok kaduonyo, saikua mati taulang pai. Iyo. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali, pituah tingga di nan tuo, pidato pulang ka nan pandai. Iyo. Naiak ka gunuang banyak kabuik, lalu ka rimbo ulu jati, kayu gadang banyak nan bagatah, nan bacampua jo kayu kamaik. Takuik gumanta ambo manyabuik, dek karano pangulu banyak nan sati, rang gadang banyak nan batuah, dek tuangku banyak nan dikiramaik. Iyo. Dirandang-randang mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan jugo lamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibukak satambo lamo. Iyo. Kok dikaji maso nan dahulu, samaso langik basentak naiak, bumi tahantam turun, Nabi Adam mulo partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Iyo. Tajadi di tanah kuniang, taantak ka ateh aras, taeda ateh kursi. Kursi banamo Indo Jati, batabuah intan dengan pudi, baukia bamego-mego, baaleh jo kain suto. Iyo. Suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo nan tujuah pangkek. Kursi dikedudukan oleh Tuan Sutan Zulkarnaini, anak Zais alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Iyo. Mangko batiuklah angin sadolak-dolai, babunyi rabab jo kucapi, sarato gandang jo sarunai. Iyo. Babunyi sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Iyo. Mangko manarilah sagalo anak bidodari dalam sarugo, tando alamaik bagadang ati. Iyo. Tatagak payuang ubui-ubui, kawin jo anak Rajo Luhut, Allah Taala kayo sungguah, urang babuek sakahandaknyo. Iyo. Kandak nan sadang ka bari, pintak nan sadang ka balaku, dapeklah anak batigo urang laki-laki. Nan tuo Maharajo Alif, nan tangah Maharajo Jepang, nan bunsu Maharajo Dirajo. Jikok nyo Maharajo Alif, turunnyo ka Banua Ruhun, jikok nyo Maharajo Jepang, turunnyo ka Banua Cino, jikok nyo Maharajo Dirajo, turunnyo iyo ka Pulau Ameh nangko. Pihak kapado niniak kito, iyolah Maharajo Dirajo. Taragak dalam ati, takana dalam kiro-kiro, takana di ati nak balayia. Mangko balayialah niniak kito maso itu maharungi Lauik Marulah, mambawa 16 urang laki-laki dan parampuan, lakok jo cantik bilang pandai, sarato Datuak Suri Dirajo, itu pulo Puti Nurjati nan datang dari Tanah Basa. Iyo. Bukan sajo baliau mambawa nan 16 urang nantun, baliau mambawa pulo harimau capo, kambiang utan, sarato jo anjiang mualaf dan kuciang siam. Iyo. Nan banamo harimau capo, nan banamo kambiang utan, sarato jo anjiang mualaf dan kuciang siam. Bukan itu samato-mato binatang, itu adolah manusia juo. Mangko dinamoan seperti namo binatang, ulah dek laku parangainyo. Iyo. Mangko balayialah niniak kito maso itu maharungi Lauik Marulah. Abih hari baganti hari, abih minggu baganti minggu. Iyo. Mangko tarampalah sampan niniak kito di ateh batu karang di puncak Gunuang Serang sakarang kini. Iyo. Sampailah pacah sampan nantun, indak dapek dipagunokan lai. Iyo. Mangko manitahlah niniak kito kapado urang nan banyak tadi supayo sampan nantun dapek dipeloki. Iyo. Pihak kapado urang nan banyak dicari bulek nan saulek, picak nan salayang, aia mamacah alah sakumpua, kato baserak alah sagulek, bulek indak basandiang, picak indak basuduik, saiyo kaji tantang itu. Mangko dapeklah tukang balimo urang. Iyo. Bukan tukang sumbarang tukang, pandai manarah manilantang, pandai mamaik dalam aia, pandai maukua manjangkokan, pandai maagak maagiahkan. Iyo. Dek rajin tukang bakarajo, sampailah sudah sampan nantun suruik seperti sadio kalo. Iyo. Samantaro mulailah baliak maharungi Lauik Marulah. Abih hari baganti hari, abih pakan baganti bulan. Mangko tampaklah api takijok-kijok. Iyo. Mangko birawarilah niniak kito kapado cati bilang pandai. Iyo. Pihak kapado cati bilang pandai, urang arih bijaksano, tahu dikilek dengan bayang, tahu dibayang kato sampai, tahu dikilek kato putuih. Mangko diarahkanlah sampan ka sinan. Iyo. Awak tibo cahayo ilang, galap gulito maso itu. Mangko tarampalah sampan niniak kito di ateh langga puri gunuang, suatu itu banamo Gunuang Marapi. Iyo. Karano lakek sapatah pituah tuo, di mano titiak palito, di baliak telong nan batali. Iyo. Di mano asa niniak moyang kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Iyo. Pisau sirawuk bari baulu, diasah mangko bamato, lautan sajo dahulunyo, kini manjadi alam pulau kaco. Iyo. Dek lamo alam bapunta, urang batambah kambang juo, kamanakan batambah banyak, mangko basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, di Lagudi nan Baselo. Iyo. Di sinan mulo bataratak, sabalun bakoto banagari, sabalun bakorong jo bakampuang, samaso bareta-reta upiah, samaso bacawan panarahan. Iyo. Dek lamo alam bapunta, urang batambah kambang juo, kamanakan batambah banyak, dibuek adaik dikarang, undang disusun tangkai, ciek-ciek dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luhak. Iyo. Partamo Luhak Tanah Data, kaduo Luhak Agam, katigo Luhak Limo Puluah. Iyo. Tanah Data baluhak Agam, tigo jo Luhak Limo Puluah, alun bakilek lah bakalam, bulan disangko 30, alun didiak lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Iyo. Ado baladang ka Singgalang, elok baladang ka Tandikek, di sinan kamudian nampak mudo, kalau digatang umua panjang, elok diputa sikik-sikik, diambiak sakiro ka paguno. Iyo. Iyolah warih nan dijawek, pusako nan kito tarimo sajak dahulu sampai kini, niniak mamak di Minangkabau nan bareta panjang bakaruik, bayangan isi dalam kulik. Iyo. Panjang tarapek kito ukua, leba tarapek kito bidai, panjang pandidian korong kampuang, leba pandukuang sanak jo kamanakan. Iyo. Hamparan di rumah gadang, ka parawo gonjong nan ampek, ka parawo gonjong nan ampek, tiok lipek aka manjala, tiok katuak barundang-undang, tabuak dek paham, tiok lipek manjala masuak nagari. Iyo. Babaju itam gadang langan, langan tasisiang tak pambangih, pangipeh angek nan jo dingin, pambuang nan bungkuak sarueh. Iyo. Siba batanti tiba baliak, gadang bapik jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang. Iyo. Tatutuik jahik pangka langan, tando mambuhue tak mamukua, tando mauleh tak pangasan, lauik ditampuah tak barombak, padang ditampuah tak barangin, takilek ikan dalam aia, lah jaleh jantan batinonyo. Iyo. Lihienyo lapeh tak bakatuik, karano pangulu alamnyo lapang, padangnyo leba. Indak basaku kiri jo kanan, karano indak panuhuak kawan sairiang, indak pangguntiang dalam lipatan. Iyo. Basarawa itam ketek kaki, ka panuruik alue nan luruih, ka panampuah jalan nan pasa. Iyo. Ka dalam korong jo bakampuang, sarato jo koto jo nagari. Iyo. Langkah salasai baukuran, martabat nan anam mambatasi, murah jo maha di tampeknyo. Iyo. Baiyo mangko bakato, batolan mangko bajalan, bajalan sorang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Iyo. Hemat cerematlah pangulu, martabat nan kalimo jan sampai lengah. Iyo. Sanjatonyo karih ka basarah, sampiang jo jawek ka tampeknyo. Iyo. Sisiknyo tabak tanaman tabu, lataknyo condong ka kida, dikesong mangko dicabuik. Iyo. Gembongnyo tumpuan puntiang, tunangannyo ulu kayu kamaik, bamato baliak batimba. Iyo. Tajamnyo alang ka palang, tajamnyo patang malukoi, mamutuih rambuik diambuihkan. Iyo. Ipuah nan turun dari langik, pisau nan pantang ka tawalan, jajak ditikam mati juo. Iyo. Kapahlawan dayo urang aluih, kapalunak musuah di badan, karih sampurno rajo erah, lahia batin pamaga diri. Iyo. Kok patah lidah bakeh Allah, patah karih mako mati. Iyo. Pamainannyo tungkek kayu kamaik, ujuang tanduak kapalo perak, Iyo. ka panungkek adaik jo pusako. Iyo. Gantang ndak tagak jo lanjuangnyo, sumpik ndak tagak jo isinyo, kato manti, kato barulang, kato malin bahakikaik. Iyo. Mamacik adaik kok bakupalang, elok lipek pakaian jo mupakaik. Iyo. Rago dati mambaok malu, sumbang salah laku parangai. Iyo. Kok tajalankan hak pangulu, bapantang kusuik tak salasai. Iyo. Undang-undang nan 20 itu pakai urang pangulu dalam daerah Tanah Pinang. Iyo. Cupak kok dipapek urang panggaleh, jalan kok dialiah urang lalu, elok dikangkan ka itu dipinggang. Iyo. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo, jikok santiang tolonglah bilai, tolong dek mamak jo pijat aro. Iyo. Kureta nan dari Ujuang Guguak, baranti nan tantang Pakan Baso, angan lah tepang tatumbuak, alah jadi sainggo itu. Iyo. Iyolah warih nan dijawek, pusako nan kito tarimo sajak dahulu sampai kini. Takalo sumua ka dikali, rantiang ka dipatah, mangko dapeklah pamupakatan niniak moyang kito samaso itu, iyolah 10 parakaro. Iyo. Nan 10 parakaro dibagi ateh duo bagian. Iyo. Ampek jatuah pado adaik, anam jatuah pado pusako. Iyo. Kok nan ampek jatuah pado adaik, partamo adaik, nan kaduo adaik nan diadaikkan, nan katigo adaik istiadaik, nan kaampek nan sabana adaik. Iyo. Nan anam jatuah pado pusako, kalo-kalo baribu kalo, bajanjang naiak, batanggo turun, rukun ijtihaad, undang-undang permainan alam. Iyo. Kok nan ampek jatuah pado adaik, partamo adaik. Iyo. Adopun nan dikatokan adaik adolah sasek suruik tangkah kumbali. Iyo. Gawa manyalah sambah maisi, adaik dipakai limbago dituang. Iyo. Karano kato Allah Taala dalam Al-Quran, apolah katonyo, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Iyo. Hai sagalo mareko yang bariman, mareko itu, tobaiklah kamu kapado Allah akan sapanuah tobaik nan nasuha. Iyo. Nan kaduo, nan adaik nan diadaikkan. Adolah adaik nan diadaikkan ko adolah nan mamakai baso jo basi, mamandang erang jo gedang, manimbang mudaraik jo manfaat. Iyo. Karano kato Allah Taala dalam Al-Quran, apolah katonyo, "Waf'alul khair." Iyo. Dan pabueklah kamu akan nan baiak. Iyo. Nan katigo, adaik istiadaik. Adopun nan dikatokan adaik istiadaik adolah urang yang manuntuik akan haknyo. Iyo. Seperti nagari diparintahi rajo, kampuang diparintahi tuo, Iyo. agamo diparintahi alim jo ulama. Kabau bantiang diparintahi urang Sirubalo, urang padusi diparintahi laki. Karano kato Allah Taala dalam Al-Quran, apolah katonyo, "Iya fattaqun." Iyo. Akan Aku, mako takuiklah kamu. Iyo. Iyo, tentu. Iyo. Iyo, bana. Pado baladang ka Singgalang, elok baladang ka Tandikek, sinan kunyang nampak mudo, kalau digantang namuah panjang, elok dikunta naknyo sikek, sikek diambiak sakiro ka paguno. Iyo. Iyolah warih nan dijawek, pusako nan kito tarimo sajak dulu sampai kini, adaik tajun pusako anam parakaro. Partamo, tanah tabaliak, kaduo, gugua di tangkai, katigo, guntiang sibabaju, kaampek, gadang malimpang, kalimo, tareh tabanam, kaanam, mambuek pangulu atau labai. Baa nan wakatu itu kini, iyolah usaho salah satu dalam anak, iyo, tanah tabaliak. Iyo. Ah, iyolah tanah tabaliak. Dahulu banamo Muslim Kasim nan bagala, nan mamacik gala Datuak Sinaro Basa. Iyo. Samaso baliau mamarentah padi nan sadang ka manjadi, nagari aman, kampuang santoso, rakyat saiyo jo sakato. Kok ka ilia salangkuah dayuang, ka mudiak santak galah, samo maiyokan di nan iyo, samo manggeliangkan di nan bukan. Saciok bayang saranciang babasi. Iyo. Banyak sawakatu itu pihak pado badan diri Muslim Kasim dek karano malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito gaiya. Singkek pamintaannyo, panjang palangkahnyo, lah bapulang ka Rahmatullah. Iyo. Baa dek karano Muslim Kasim nan mamacik gala Datuak Sinaro lah bapulang ka Rahmatullah, dek tuo cadiak pandai di ateh karih sabilah, payuang sakaki Datuak Sinaro Basa. Iyo. Mangko diimbaulah sanak jo kamanakan, simpang jo balahan, puduang jo karetan ka ateh rumah gadang. Iyo. Mangko dicarilah bulek saulek, picak salayang, aia mamacah lah sakumpui, kato baserak saulek. Bulek indak basandiang, picak indak basuduik. Saiyo kaji tantang itu, mangko ditumpahkanlah ka bakeh badan diri. Iyo. Nah, mangko ditumpahkanlah ka bakeh badan diri Haji Amril Ahmad. Haji Amril Ahmad nangko lah nan ka mamacik gala Datuak Sinaro Basa, nan ka diimbaukan galanyo di labuah nan golong, di pasa nan rami, baiak pun di musajik nan bapuncak. Iyo. Nan ka dilawan bapatuah jo patah, manuruik adaik di pusako, baiak pun kato pamarentahan dalam nagari gaduik. Iyo. Biak pado badan diri Amri Ahmad nangko lah, nan indak talok di lajang kambiang, nan indak talok di tanduak kudo, sia manyuruak, sia bungkuak, sia malupek, sia patah, sia butang, sia waye. Iyo. Karano tapitua di nan tuo, ilang galang baganti galang, ka galang bulan puaso, ilang gadang baganti gadang, adaik lamo baitu juo. Iyo. Banyak lai kini dek karano surang tagak di aluan, surang tagak di kamudi. Iyo. Jikoknyo kitab nan ka dibukak, kaji nan ka disabuik, kipayah nan ka dijalankan. Iyo. Mako diagiahlah balim atau balabai dalam kaum. Iyo. Nan ka manjadi labai dalam kaum. Yudi. Iyo. Yudi Hendra. Yudi Hendra nangko lah nan ka mamacik gala labai Sinago Basa. Nan ka diimbaukan galanyo di labuah nan golong, di pasa nan rami, baiak pun di musajik nan bapuncak. Iyo. Nan ka dilawan bapatuah jo patah manuruik adaik di pusako, baiak pun kato sarak dalam nagari Gaduai. Iyo. Balikoknyo, condong nan ka manuweh, gabah nan ka manungkek. Iyo. Mako diagiahlah panungkek dalam kaum. Nan ka manjadi panungkek dalam kaum iyolah Nursida, Nursida Kasim. Iyo. Ada sabuik. Haji Aidizal. Aidizal. Haji Aidizal nangko lah nan ka manjadi panungkek dalam kaum. Jikoknyo kusuik nan ka manyasai, kauah nan ka manjaniah, diagiahlah urang tuo dalam kaum. Nan urang tuo ko nan bamato nyalang, nan batalingo nyariang. Mato nyalang ka mancaliak lelo jo karanah sanak jo kamanakan. Kok batalingo nyariang untuak mandanga dariak darak sanak jo kamanakan. Jikoknyo disumpahlah kabake badan diri Zaharuddin. Halo, yo. Di Zaharuddin nangko lah nan ka manjadi urang tuo di ateh kari sabilah payuang sakaki, Datuak Sinago Basa. Iyo. Jikoknyo lintah ka mintak nasi, auih ka mintak aia, mangko diagiahlah bundo kanduang dalam kaum. Nan ka manjadi bundo kanduang dalam kaum, iyolah Nursida Kasim. Iyo. Banilah kami di ateh namo silang nan paka, pokok karajo nan balinyo, satu dialek nan banyanang. Dicari ari nan baiak kutiko nan elok mah aia kini malam tadi. Iyo. Baruponyo dek kami ateh namo silang nan pangka, manuruik pasan nan biaso tu, titiak darah diaru, dagiang samo kito lampak. Iyo. Banyak kini dek karano darah lah samo kito aru, dagiang lah samo kito lampak. Pintak ateh namo kami silang pangka, pokok karajo nan bajuang, suatu dialek nan banyanang, pihak pado urang nan tibo namo tadi. Iyo. Taguah mintak bakabekan, taduah mintak bakajai, balawan jo patuah manuruik adaik jo pusako, baiak pun kato pamarintahan, walaupun kato sarak, Iyo. dalam nagari Gaduai. Sampai Palo Mudo. Mandanga rundiang Palo Mudo tadi, sanang raso dalam ati, sajuak dalam kiro, lah panuah sakalian alam, lah limpuik pulo sakalian longgo. Barupo rundiang Palo Mudo, di ambo tantang iko kini, indak tulang dijajai. Sabab di ambo tun baitu, anak urang di Bukittinggi, ka balai, ka Batu Kalang. Kalau ambo ulang manjajai, ambo bagaja kecek urang. Barupo kini Palo Mudo, ati baraliah ka disabuik, babisa kato disampaikan, bisa maambiak kayu dalam limbo. Ambo karek bantuak di pangka, ambo kabek di tangah-tangah, ujuang sajo niang ambo jujuik. Antah sapek, antah ambo tido, baputa-puta dalam rantang, antah dapek, antah ambo imbau, kaba lah lamo ndak baulang. Baa tantang ko kini, kalau disabuik tantang luak, luak nan tigo, Datuak Tungku, partamo Luak Tanah Data, kaduo Luak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Basawah sadapang manih makan urang tigo luak, basilang bana kayu dalam tungku, di siko nasi manggoi masak. Luak dagiang pakai rantau, banyaklah pantau sakalian pantau, pantau tajamua di laman. Banyaklah rantau sakalian rantau, tasabuik jo Rantau Pariaman. Maso langik mantang kateh, maso bumi, langik mantang kateh, maso bumi mantang turun, areh balun, barisi balun. Maso jajahan bundo kanduang. Maso jajahan bundo kanduang, alun barusun baduri, alun bakorong dengan kampuang. Alun basumua barantaji, alun basintuak tumbuah luak. Alun pangaba pakandangan, alun wari nan lingkuang. Padang kami malam Jumaik, dipanggang kumayan putiah, asok manjulang ka udaro. Dipasanglah nazar dengan niaik dek kaum Datuak Sinago Basa. Ani tantang iko lah lamo namo baniaik, di alang indak karayoan, di malam indak tunggu. Jauah rantau urang Palembang, di baliak rantau Indopuro, malam indak kalaloan, siang indak pigi. Ujuik satu pikiran bimbang, niaik lah baraso sampai juo. Pariaman tadanga langang, nan batabuik mangko kami. Siang manjadi angan-angan, malam lah manjadi buah mimpi. Alah mimpi taigo lah 7 tahun jo nan kini, nan maningga Abang Muslim Kasim, nan bagala Datuak Sinago Basa. Baa dicari bulek nan sagolek, dicari picak nan salayang, Kok nan bulek lah buliah dibuliahan, nan picak lah buliah dilayangan. Baru bagini lah barapek caro bakaum, lah bulek nan sagolek tantang iko. Tibo rapek caro basuku, lah bulek rundiang tantang iko. Lah tibo rapek tingkek lorong, lah saujuik pulo. Tibo rapek tingkek nagari, lah bulek buliah digoliahan, lah picak lah buliah dilayangan. Ati bana tantang iko, ilang galang baganti galang, talang lamo takana juo. Ilang gadang batuka nan gadang, kini nan gadang pulo manantinyo. Ramo-ramo si kumbang jati, kanti andah pulang bakudo. Patah tungkuah ilang baganti, kini lah dapek bagantinyo. Nan digantian nanti namanyo baju, baju Datuak Silang Basa adolah Haji Amril Ahmad nan bagala Datuak Sinaro Basa. Datuak Dagiah Bapanungkek, panungkek Ai Rizal, iya, Haji Ai Rizal. Sarato diagiah pakai urang tuo nan banamo Zaharuddin. Juo diagiah, salah itu, Labai. Labai Yudi Hendra. Bundo kanduang Nur Siti Kasim. Kok nan ciek lah, alah bulo tarangan, tingga nan ampek lai. Partamo di panungkek. Arti tu panungkek nangko manungkek katigo gabah, katigo condong, managakan katigo gabah. Kalau disabuik tantang urang tuo, untuak bajalan baiyo-iyo, bakato bamolah-molah, picia untuak mangampuangan, kok lupo tolong manimbuan. Kapado labai, nan pintak labai tu masalah sarak. Sarak nan ciek di bidang adaik, nan surang di bidang sarak. Kalau kito lah sarak, tahu Al-Quran dengan hadis, tahulah lapa jo makna. Tahu unggo jo piteh, halal dengan haram. Tahu rukun Islam nan limo. Kalau tibo di bulan puaso, kito caliak kamanakan sadonyo, makan-makan kito indak puaso. Itu adolah tugas labai. Nan kaampek itu kapado bundo kanduang. Kalau disabuik bundo kanduang di papeh rumah nan gadang, pandai rubiah ka bungo, urang pagalak jago lalok. Urang panyantun di anak dagang. Mintak ka tampek mintak aia, mintak makan, auih ka tampek mintak aia. Muluik manih kecilnan murah, manih muluik batamu di bibia. Kok bajalan si ganjo lalai, pado ka muko suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, lalu tataruang patah tigo. Baru pai bunuh, itulah nan tagok. Nan tagok di kabian, nan tagok di kabian, tapi itu bunuh. Ah, ini tu bunuh. Kok manjauah-jauah bulu tadi, kok balukuak pada daruak, di bawah pada daruak, kok mangecek sawah pada daruak, kok rundiang sawah pada daruak. Baca tagok ini, iko untuak tagok mangabean, tagok mangadang, adolah pucuak adaik kaduo kapalo dalam, itu ketuakan, itu nan kayo, itu mau biasa. Samo-samo kito jalankan. Ayo. Kito baduo, saya undang itu. Apa kayo? Yo, Mak. Yo. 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 Taguah bakabean. Taguah bakabean, taguah bakajangan. Taguah bakajangan. Yo. Yo. Insyaallah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Yang kami hormati ibu-ibu mama, yang pandai dalam jabatan adat nagari dan bahasonyo, kadang, kadang bilang dalam, dalam, dalam apa, dalam radio. Bilang dagang, dagang, Nan baru kito lah ado duo. Jadi, ambo selaku ketua Angkatan Adat Negeri Batu Malam, bahasanya, yang dilewatkan hari ini tanggal 1 Juli 2024, tepatnya hari Senin, Kakanda Haji Hamzah Ahmad sebagai Datuak Simalo Basa yang memimpin kaum, mudah-mudahan kaumnyo dengan kepemimpinan beliau pusako lampah, bagi kami, kami nak, perjuangan keselamatan bagi orang mula. Insyaallah, berdasarkan oleh Kakanda Haji Hamzah Ahmad. Yang kedua, ambo mamametkan juga kepada Kakanda Haji Erizal sebagai panukek Datuak Simalo Basa, untuak baiyo bamolah, yang bisa dibakato, bila bolong-bolong, di labuah nan bolong di Masajik Nambah, Babucak. Haji Amir Ahmad, lah bisa kito bawa barundiang, duduak samo tinggi, tagak samo rendah, di tengah duo, dalam masyarakat. Juga pulo kanduang, urang tuo, labai. Labai Simalo Basa, Yudi Hendra. Itu nan dibawo dek sarak, dek Majelis Ulama, Alim Ulama untuak Bailey Babawa. Labai Datuak Surasa, Yudi Hendra. Urang tuo, jadi Datuak Surasa, yang banamo Zaharudin. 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 Saudara Zaharudin, itu nan dilawan Bayu Bamolah di Malam Gaduah, untuak urang tuo di Malam Gaduah. Baliau kanduang, Limpapeh Rumah Nan Gadang, Namonyo Kakanda Haji Musda Kasim, nan bisa mamintak, kok auih mamintak aia, kok lapa mamintak makan. Itulah susunan kepengurusan Datuak Simalo Basa Sumbang di Wilayah Gaduah. Jadi, itu yang bisa kami sampaikan. Atas perhatian. Jadi, ado yang kita kenal sikit dulu. Dulu namonyo Kakanda Haji Amir, lah tabiaso diimbau Daam, atau Jiam, Sagadang, atau Daam Ketek, kini kito kalau Sagadang mamanggia Datuak Simalo Basa. Kalau nan ketek, buliah ado Datuak Simalo Basa. Kalau nan tuo, buliah Datuak Simalo Basa. Itulah yang bisa dilawan baliau berpikir di Malam Gaduah, sapanjang adat, sapanjang adat di Malam Gaduah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Atas perhatian kita semua, mohon maaf atas kekurangan. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tentang taguah bakabean, taguah bakajangi. Iya. Yo, yo. Mah ketinggalan sikit. Yo. Kalau perjalanan tempuh dari Batang, mah, yo. Yo. Kami selaku jajaran yang maha mulia, darahnyo lah dilapah, darahnyo lah dialu, nampak jangan dilapah, Datuak Simalo Basa, kami masyarakat Nagari Padang, sah, tagok mangajangan, Haji Hamzah Ahmad dipanggia sabagai Datuak Simalo Basa di Nagari Padang. Dilawan baliau, kalau kato adalah oleh ulama Nagari Padang. Mungkin itu saja, kiro, yang bisa saya sampaikan. Kemudian, Mohon maaf, undangan, atau imam masih pandai, dan tak bisa mencapai satu persatu, kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kita bersama, telah dinobatkan Muda Am Haji Abdul Ahmad sebagai Datuak Singaro Basa, almarhum Datuak Wan Zainul lah dilantik menjadi Datuak Singaro Basa. Jadi, kito nan tuo barinyo, imbau Datuak, Bapak Datuak, nado cito nunggu am je. Dan kito barinyo, bangun Datuak, Bapak Datuak, Bauda Datuak, begitu. Oh, kalimat beliau kepada kita semua, kayo bandaro, mangkonyo tarabok mejek, sajak patang, manado babau. Malam lah bajago pulo, tadi lah gugah pulo, sampai kini tu lah wajar lo, masih setiap tahun. Ah, Bundo, kata iko Bundo, ah, bisa lah semua kadengar, suak lah semua kalakuan, kadang kalau dia, kita lah kalakuan Bundo. Ya. Ya. Kami tu, kalau nan tembok namo tadi. Iya. Weh, dek mau angku mamaniak, dek namo nagari gaduah, insyaallah, taguah ai lah bakabean, taguah ai lah bakajangan. Iya. Lah ka balawan bapatuah jo patah manuruik adaik di pusako, baiak pun kato pamarentahan dalam nagari gaduah. Iya. Kan bana tu juo. Iya. Pandang bana jo tu, luruih jalan batampuah, bana kato basabuik dalam barih jo balabeh lingkuang adaik di pusako. Iya. Akan tapi, yo kato iko kini, dek karano kandak lah buliah, pintak lah balaku, tantang maimbau gala. Iya. Iyolah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro. Iya. Dek karano kandak lah buliah, pintak lah balaku. Untuak samantaro, sakiro-kiro siratnyo. Insyaallah, sungguah. Ambo imbau Purun Baladang. Pak Purun Baladang, pinjaman tadi, bagian ini, makan. Purun tadi kan maminjam. Ya. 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 Nah, kini nan bada tadi, nyo apo? Kainyo sarawa, sarawa kunai. Ya. Warna baju tumbuak tingga. Ya. Ya, somprong dan kapalo. Ya. Dua di sotong, dua di sotong ada yang hitam. Ya. Nah, minta jo kandak, kami sagalo nan mudo, nan sadang, nan di bawah korong. Ya. Nak mamanelah, bukan nenek mamak kami pakai untuk mangosong alek nan datang. Ya. Tadi yang ku nenek mamak, artinyo alah kandak kami lah baluangan. Ya. Lah kami pakai sakiro-kiro. Ya. Bakini dek karano namo agak keturunan, namo alek lah bajalan lampia tibo di pulau, lai lampia tibo di pulau, Ya. bajalan tibo di ateh. Ya. Akhirnyo kami tantu nak mamulang suntiang kan ka nenek mamak. Ya. Artinyo baru pulang alek. Nah, artinyo, nak mamulang suntiang dari mamak raso, Ya. nenek mamak tadi, kok nak raso, kok muntiang ni ndak ado mantak raso. Iyo, ndak ado mantak. Ya, kok lah rancak pun mudo pakaian mah. Artinyo, sandiang dari rumah. Yo, bukan saja nak melukui saya. Ya. Dipeh dah kusuik. Ya. Ini ambo mamulangan lai. Ya, mulang kini sebelum makan kita pulang. Ya. Sudah. Iyo. Pulangan. Ni mamak sadonyo, ambo nak. Apa? Lah. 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 Akhirnyo tu, Bundo, dek karano ibarat utang lah mamayia bini, sanang lah, sesuai dalam hati, sajuak dalam kiro. Ini kunci pati dari kayu ilmu luar biasa. Ateh namo sambah taiko, pati kunci dari kayu ilmu. Lah, putaran kayu. Lah, kayu kunci sambah dulu. Lah. Kada, oke, kita berdoa lah. Halo. Tunggu, sabalun minggu makan, tantu dicaliak dulu. Kok jamba tu rapek bana, kalau bisa diserak kalua, diserak kalua. Sebab bah, lah. Suruah lah urang tu masuak dulu. Tolong suruah masuak sadonyo. Jadi, imbauannyo baa suruah, baa caro, eh. Atau kito cari, ya. Kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, sudah makan beko, kito bafoto basamo, yo, dan kito sidang besar. Ya, ya, ya. Akhirnyo, bro, kita acara kito makan, antaro kito baduo, bro, ati bana, macam-macam yang lapau, saya ayam, makanan, dan dia makan petang dia makan. Kalau dia kato makan lapau, mulut tanjok dan kanak, bro, itu samo-samo mau hidup, bro. Iya. Iya. Ini tu doa. Iya. Supayo balain. Iya. Bajalan, balain. Iya. Dek karano dicaliak lah tampak, dek lah raso, dek karano tadi jangan. Iya. Kesan meso, jangan meso, jangan seperti Sampai pulo. Sampai sebelum pun nyamak. Iya. Sampai Bundo. Gini Bundo, ati gunuang gadang gini lagi dan boy. Tantu surang ambo ndak bisa doh, eh. Jadi ambo kena ambil orang dulu. Tahu pian? Iyo. Dek karano ari malam tu malam ni, bari lauik kawan lauik ni. Karano lah jabalah setan, buan, minta gandak semoga, lah kito makan. Ko, sasuai jo kandak budak. Iyo. Sabalum kito makan, iyo, minta kita kubur. Kalau kita rasakan. Ya. Ya. Ah, salah. Oh. العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا صلى الله عليه وسلم، أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وعملا صالحا ولا. اللهم اجعل عاقبتنا لا إله إلا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمنا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك السلامة في الجسد والزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم أعنا بشفاعة النبي. اللهم إنا نعوذ لا إله إلا الله ولكل ذنب ما شاء الله ولكل ذنب أستغفر الله ولكل نعمة سبحان الله ولكل نعمة الحمد لله ولكل سنة راجعون. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا يا الله، اللهم علمنا يا الله، اللهم علمنا يا الله، فإنا جاهلون. اللهم اهدنا يا الله، اللهم اهدنا يا الله، اللهم اهدنا يا الله، فإنا ضالون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم ألحقنا بالإيمان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم ترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. آمين، آمين يا الله. آمين يا رب. سبحانك اللهم وبحمدك، سلام، وآخر دعوانا الحمد لله. Alah, buka-buka jaba tu. Dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim. Ni, foto tu dah lagi. Foto pada makan meriah. Plastik tu kan. Buliah tak? Eli beko kalua di YouTube. TV apo dah? Ah, cek kini, Bu, ado tu sedang live. Ado. Yo, Rajo Rekod. Sedang live kini. Bentar. Halo, kami urang Sumando. Siko. Nan ningga, nan kakak, nan kakak si Arman, kakak si Arman. Ayang ko kan mangambil. Indah nyo makan. Indah. Kita singgah aja ya. Oh, inilah makan itu nih. Cek. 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 Satu, satu. Cek, satu. Untuak beko malam kito basaluang. Untuak beko malam basaluang. Harap semuanya untuk datang hadir di sini untuk meramaikan. Yang alun makan, bapak-bapak, mama-mama, urang sumando, silakan makan. Awak tadi dah. Kami imbau kepada ibu-ibu yang belum makan, silakan makan jamba dulu. Untuk makan jamba, ke pondok, silakan makan jamba dulu. Jangan bubar dulu, jangan dibungkus dulu. Ya. Biarkan orang makan jambanya dulu, jangan dibungkus dulu ya, Ibu. Dunsanak-dunsanak ambo. Ah, ado yang ka makan jamba tu mah. Padian je lah dulu sabanta. Ah. Ibu-ibu yang di luar tu ka makan anak. Jangan dikebat dulu. Sini, Dal. Ada makan, Dal. Astagfirullah, alhamdulillah. Makasih banyak. Silakan makan jamba, bapak-bapak, ibu-ibu, silakan saja masuk ke pondok. Sikat saja semua. Ha. Ha, tu masih jamba banyak tu. Silakan masuk semua. Ha, tu. Beko malam kito basaluang sampai pagi. Ya. Saluang aua sarumpun. Bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak-dunsanak sadonyo nan ka makan jamba, buliah dimakan lah, sana, biasa. Alah salasai beko buliah dibungkuih ibu-ibu tu. Ya. Tambuah, Am. Ah, ya, kapalo. Ah, bisa dibungkuih ciek tu. Kapalo tu. Awak caliak makan lah, kanyang, wah. Pak Ketum lah makan ya, Pak Ketum. Pak Ketum. Makan dulu, Pak Ketum. Ah. Ah, jan malu-malu, sakanyang-kanyang aja makannyo. Ko awak samo awak, kito samo kito. Pak Ketum gagana jo Datuak lah ni. Apo tu je lo? Jadi acara kito dari tadi, dari pagi sampai kini ko, sampai beko malam tarekam di YouTube. YouTube-nyo namonyo Raja Rekor. Itu live streaming dari itu, siaran langsung. Seluruh dunia mancaliak dari itu. Buka Raja Rekor. Ya. Jadi, bilo takana mancaliak, mancaliak baliak, bilo pun 10 tahun, 20 tahun ka muko, nampak tu. Sa. Generasi-generasi wak bisuak nampak dinyo tu. Generasi ka bara ko yang lah jadi datuak ko. Jadi abadi nyo tu mah. Beko malam kito basaluang, alun sarumpun. Tambah apa? Taubek jadi nopa deh. Galak kan, edit apa? Langsung aja kau. Raja Rekor. Ha. Bisuak dibuka, bisuak celek dibuka, tahun bisuak dibuka. 10 tahun ni dibuka, nampak je tu nyo. Berhasil. Yo. Rekaman masih berlangsung. Adik kito. Khairil Indra, sang YouTuber. Namo YouTube-nyo King, Raja. Raja Rekor, ndak King Rekor lo, Raja Rekor. Wah, nyo sadang mancaliak awak kini ko. Itu secara langsung dari Jakarta sadang mancaliak awak kini ko, Bang. Testimoni kalau, ya, ucapan terima kasih. Nah, enggak, ya, itulah dia. Ucapan terima kasih loh. Iya, iya. Sebut, sebut. Bisa coba. Terima kasih. Terus, terus, terus. Ah, pakai ah. Eri. Oi. Eri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini kita sudah selesai melaksanakan balewakan bala batagak gadang Datuak Sirau Basa. Jadi, kepada seluruh yang terkait yang sudah memberikan kontribusi bantuan, baik material maupun moral, dalam acara ini kami menyampaikan ribuan terima kasih kepada seluruh dunsanak-dunsanak yang ado di kampuang maupun yang ado di rantau, dari Sabang sampai Merauke. Alhamdulillah, hari baiak, cuaca bagus, kemudian alek rami, tuah alek ko rami, yang datang jugo tadi, Pak Gubernur, Pak Bupati, dan pejabat dari pemerintah daerah Kabupaten Padang Panjang. Sekali lagi, terima kasih kepada seluruh yang hadir, yang sudah berpartisipasi dalam acara ini. Demikian yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta kepada Ketua Kandak. Daun nyotek stek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya nama Haji Amril, selaku pemangku adat Datuak Singalo Basa, mengucapkan terima kasih kepada dunsanak-sanak, para hadirin yang hadir, baik di rantau maupun di kampung. Saya mengucapkan terima kasih ke tamu-tamu yang hadir, kalau ndak dapek langsung, ndak tasalami, tak dapek ditunjukkan tampeknyo, pado yang kurang berkenan. Bahwa ndak dapek, ndak kueh, makan ndak kanyang, ambo mohon maaf atas nama Datuak Singalo Basa, minta maaf sebanyak-banyaknya kepada sanak-sanak para undangan yang hadir. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah sambutan dari Rajo Datuak Singalo Basa. Pungguangnyo.